Aize Assam ge rasaume penui dei ge nto chu ra hangge pa mpuipeu ze tegit chi lu tew dibe da, hui gene piepat ze, ai ngkeu dai ze ni, aize rasaume ne penui dei ge penui gu tegit chi lu hangge tew gaibe da ni, tegit chi kiak ramme pie ne. Rasaume ramme nto chu ra hangge ning ze, aigum ze tegit chi lu tew dibe de ni de ni. Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme bam ramme du nto chu ra hangge ning ze, aigum ze rasaume gum ze tew leine i gu lei kacheube ze du a gu suggestion kachena pei gai da. Aize Assam, Dima Hasao District ge Maibang East area ge dai de rasaume gari mpui ngkang mpui ngkang, alia pe peirei hang zaine du misongga la rei, alia ngkeu daine du, penui ne gu chi lu tew gaibe ramme du misongga ze lamui rei. Aize hangkat gu lau da ni, pauria kachangbe ni. Numai ge 1000 peirei. 1500 chang ka mengeu ria pe kak gut ra hangge numai. Ui, lia pi de pat te zai ne lia mbia ze numai dege changchum peirei gut ra hangge numai da ni. Ne alia du la rei. Aize rasaume Dima Hasao District ge lungchura, nto churabe mpuipeu ze tegit chi lu tew dibe da de. Alia ne kelo wangbe mpui da. Alia pe dai ze aine chai ki tatbe mpui. Views du ngau sia mak kai ni, chuna hi sing ge colouring du i sang da.